Wow, chudy! A ty tu skąd? Skąd ty się tu wziąłeś? Wiecie coś takiego? Co się z nim dzieje? Co on robi? Haha! Jesteś wreszcie! Co on robi? I znowu wyrzuca! Brać go! Kuzia na Juzia! Nie, czekajcie! Nie, czekajcie! Kupą na niego! Wezwać policję! Nie, zaraz! Wszystko wam powiem! Was jest na miejscu! Muszę pomóc! Wywalić go! Nie, co wy robicie? O, dzięki za podwiezienie! Uwaga! To teraz gonimy ciężarówkę! Patrzcie, patrzcie! Chudy będzie sterowany! Co? To niemożliwe! Tak, to Bas, więc chudy mówił prawdę. Wasza wina! O, depresja gotowa! Trzymaj się, was! Roki, klapa. Szybko łapcie mnie za ogon! Przyspieszcie! Przyspiesz! Baterie wyczerpują się! Au, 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 au! Dłużej nie wytrzyma! Ciągi, ratuj nas!